Y 18. ¿Qué pasa, chavales? Bienvenidos un día más a Corojuegos y tengo el excelentísimo placer de traeros otro capítulo de The Witcher. Vamos a ver. Visiones, vamos a hacer, si os acordáis, habíamos hablado con un tío que decía que necesitaba que recuperáramos un anillo familiar, que tal, que cual, pero arriba su nombre ponía Timador. Tío, un poco. Generaba un poquito de desconfianza ese buen señor. Bueno, vamos a ir a hacer esa misión. Vale, vale. Ya te, si recordáis, también encontramos un cadáver dentro de las cloacas que llevaba una nota y una llave con relacionada con respecto a los de la secta, ¿vale? De la araña cabeza de león o algo así. Así que vamos a meternos por las cloacas, vamos a dar un poco de zurra, tal, ¿sabes? Y vamos a explorar un poquito los bajos fondos de Wizima. Pero antes, vamos a hablar con Munro Bruce, que no sé quién es. No me suena los libros, la verdad. Si ha salido en los libros, no sé quién es. Carnero, lo tengo aquí. Y los boxeadores, nos vamos a dar de hostias en un momento. Un baúl, espérate. Baúl, baúl. A mangar, a mangar. A mangar, a mangar. Es lo mejor que hacer. A ver, bebedor. Y tú... Depende de lo que vea y con quién. No, espérate. Yo quiero hacer otras cosas antes de emborracharme. Espérate, ahora beberemos. Espera que hable primero con este hombre. Hostia, pues yo no me acuerdo de ti. ¿Qué estabas? ¿En la compañía de Ribres? Exiles to war. You, Zoltan, and I helped them. You must remember. Yo los ayudamos. A los exiliados. Recuerdo la guerra, sí, claro. Las patrullas libres, que estaba compuesta por enanos y toda esta colla, ¿vale? Sí, recuerdo a Zoltan. Recuerdo que iba siempre con Chivail a su lado, pero es que tú no eres Chivail. ¿Tú quién coño eres? Me acuerdo que Zoltan iba con 4 o 5 enanos, pero claro, no me acuerdo de los otros nombres. Con Chivail, con. ¿Cómo se llamaba? ¿Penzar Tigrín? ¿Era? ¿O ese era el duende? No me acuerdo. ¡Ah! Dios, eso de tener memoria de peces es una mierda. La cuestión es, no me acuerdo de ti. Tengo amnesia, tío. He vuelto entre los muertos. No tengo amnesia. ¿Cómo va la vida? No me acuerdo de ti, pero ¿qué tal la vida? ¿Todo bien? The guests settle things between themselves. It's a quiet place. Birds don't ever shit in their own nests. Solucionan sus cuitas en privado. Cuitas. ¿Qué coño es una cuita? Vamos a ver, ya empezamos. Es el momento del OK Google. Vamos a ver. OK Google. Ok, Google. Cuitas. Definición.
Cuentas no. La madre que te parió, cuentas no. Cuitas. Cacho, burra, que eres una burra, me cago en Dios. Cuitas, joder, cuitas. ¿Cuitas de amor? ¿Cómo que cuitas de amor? Explícate. Pesar, pena, desventura. Cuéntame tus cuitas. Ah, que tal vez pueda ayudarte. Ah, vale. Vale. Ya sabemos lo que son cuitas. La madre y los parió, los vocablos que usa esta gente. Si es que no puede ser. No puede ser. Vamos a ver. ¿Alguien juega los dados por aquí? Anyone play dice here? I play professionally, I'd say. Care for a game? No offense, but I play professionals. Play Carmen in the brothel ¿Qué across the cabe? way. Con Carmen, And I pero si also Carmen me ha pegado practice una with paliza, Sultan. que me ha tocado cargar partida. ¿Qué me estás contando? Munro. Munro, Munro. Munro. Joder, Bruce. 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 Tendré que buscarlo. Hostia, no me acuerdo yo de este tío. Vamos a ver, vamos a liarnos a hostias. Boxeador duro. A ver, tú, boxeador. Tú, boxeador duro. Blandito, dice. Sí, veremos. Dios de Should be an interesting fight. Ready? Bring He it apostado on. poco porque no he guardado, más que nada. Si no, lo hubiera apostado todo. Madre mía. No vales. No vales una mierda. No vales nada. Si no has hecho nada. Boxeador duro me pone. Pero si no has hecho nada. Si no has hecho nada. Lo llevo a saber a vuestros los 3.000 orens. No está mal, dice, pero si te ha pegado una paliza, madre mía. Hasta el Godofredo de las afueras de Wisima pega más que tú. Un poquito, por favor, boxeador duro, qué cosa, qué paquete. Judión, ¿quién coño eres tú? Judión. What? Eso digo Are you an yo. experienced fist fighter? Smacked a few. Why? I defeated Fat Fred, so I'm looking for another Ah, tú eres mi opponent. objetivo. You take issue with fat folk. ¿Te acuerdas de qué más? No. ¿Por qué? De hecho, uno de mis amigos es de gordete. Es pequeñito, es bajito, es gordete y es un enano. No. No. You're fighting or you're running home to mama? What's the ¿Eh? wager? 75 arons. ¿75? Hay reglas. Any rules? Just one. No rules apply. Right. So you in? Me apunto. I'm in. Pero yo quiero apostar más. Pelea. ¡Hostia! ¡Cabrón! ¡Oh! Pues pega duro, cabrón. El gordo. Toma, cabrón. Está dolido, Está dolido, ya lo sé. Venga, va, deja de pavonearte, Gerald. Oh, de verdad, cómo odio cada esas cosas. Mira, son los dos iguales, solo cambia la chaqueta. Choose two bottles of Mandrake Cordial, a golden necklace, or 150 orans. Dos botellas de mandrágora, un collar de oro. Dame el licor, anda. Licor de mandrágora. Hombre, usted la mandrágora fuerte. Será el licor del bueno, ¿eh? Pero como me tangues, te pego una patada en la boca. The Mandrake Cordials. They're yours. Vamos a ver ese licor de mandrágora que me ha dado. Alcohol fuerte, así me gusta. Así me gusta, que me deis alcohol fuerte. El alcohol fuerte me gusta. Vale, boxeador duro, boxeador, boxeador, boxeador. Voy mal de vida, mejor no. ¿Qué pasa, perro? Uy. Ah, que le da. Ah, le da la pausa sin querer. Espera, un poquito más hacia la derecha, el calor. Vale, jugador. Había un borracho por aquí, ¿no? ¿Borracho? Bebamos, llevo alcohol encima. Llevo alcohol encima como para parar un tren. ¿Borracho? Bebamos. Join us. Yo siempre me uno a una buena borrachera. I suppose I could have a drink.
Drinking's always an option. And you could even win something. Sí, una buena gorza. Sometimes we see who stays upright longest. For a prize. Por un precio. Vamos a darle duro, chaval. Un tal codo. Dale duro. Vale, duro. Hay quien puede más. Si tú o yo, chaval. Cabo en Dios, se me está empezando a nublar la vista. ¡Oh, my God, Gerald! ¡Oh, oh! ¡Borracho yo estoy! Oye, ya estás bebiendo demasiado, ¿no crees? Solo me quedan 4 birras, tío. O lo tumbas ya o has perdido. Hostia, esto me pasa por competir con el borracho del pueblo. Bueno, la ciudad en este caso. ¡Hip! You've been out drunk. You're a tough one. Somebody mention a prize. You've already won. Now we drink for pleasure. No. No, por gusto no. ¿Qué dices? ¿Qué dices? Ahora beberemos por gusto, dice el cabrón. No huyas. Hay un baúl. ¡Baúl! Tengo que llegar a ese baúl. ¡Baúl! ¡Baúl! Madre mía, ¿os imagináis boxear ahora? ¡Qué paliza me iban a pegar! ¡Baúl! ¡Oh! No te vayas a dormir, cabrón. La madre que su trajo, mira, fresitas. Join us. Tienes. No, ya voy muy pedo, tío. Además, me ha dejado sin birra, cabrón. Qué aguante que tiene este, mira lo tan fresco él y yo todo reventado. Si es que me cago en la masa, ¿no? Hola, perro. ¿Has visto lo que me llegan a hacer algunos? Con la masa, ¿no? Bueno, hay que mirar el lado positivo. Me ha vaciado el inventario. ¡Ah, borracho yo estoy! Aquí en la posada. Ay. Vale, que voy a tener que dormir un par de horas, ¿no? Necesitamos un par de horitas. Ahora me saltará algún evento importante y yo no. No puedo pelear. ¡Carmen Zika! ¡Carmen Zika! ¿Puedo arroparme entre tus pechos generosos? ¡Carmen Zika! Dame un poquito de calor. ¡Wow! Hay dos Carmen. Carmen, te has duplicado. Carmen Zika. Es que me estoy empujando. Puerta de casa de carnero. ¡Ay, es verdad! Al final nos vemos con carnero. No puedo dormir, no. Lo siento, chica. Pues nada, me voy a la hoguera. A mojarme. Qué buena hostia. Bueno, por lo menos ha dejado de llover. No puedo usar Igni, ¿no? Claro, estoy... Es de día, no puedo usar Igni. Cabo la puta. A ver, pociones, ¿qué podemos hacer? Esto, ¿qué me otorgaba? Talento de plata, ya lo estás haciendo. Ventisca no me gusta. Miel blanca, reduce la toxicidad de miel blanca. Sí, está bien la miel blanca, pero no suelo consumir mucha bien miel blanca, la verdad, sea dicha. Golondrina. Gaviota blanca. ¿Tengo ventisca? Joder. Mira, miel blanca tengo. Sí que es tontería. Búho real solo tengo una. Solo tengo una de búho real, tío. Vale, ahí tengo búho real, gato, ventisca. Ah, no, tengo 3 de búho real, tío. Tengo 4 de búho real. Lo que no entiendo es por qué. Será por al utilizar alcohol de calidad será diferente, me imagino. Vale.
Estoy aquí creando pociones. A ver, gato tenía unas cuantas. A ver, galleta blanca. Vale, y ya me quedé sin nada. Aceites, aceites, aceites. ¿Cómo vamos de los aceites? ¿Cuántos aceites? Tengo dos de espectros. Dos de necrófagos. Tres de necróf... vale, pues nada, uno de más de espectros. Uno más de necrófagos. Uno más de espectros. Uno más de necrófagos. Sí, vamos a encontrar... Ahora creo que encontraremos más necrófagos que espectros. Así que... 5, 6. Sí, yo creo que vamos a encontrar más necrófagos, sobre todo ahora que nos vamos a las cloacas, que espectros. Así que sí. Alquimia fase 1. No, estoy en fase 1. Joder. No sabía que habían diferentes fases. Vale, y el punto de plata no me lo voy a poder poner hasta... Ah, vale, sintonizar medallón. No, no, no. Bestias, bestias. Vale, pues nada. Pues un par de orillas, ¿no? Porque si no el efecto del alcohol no se le va a pasar. O sí. No me acuerdo si con una hora se le pasa el efecto del alcohol. Soy precavido, le doy dos. ¡Lleva el hipo! ¡Hala! Se le pagó la... Se le acabó la cogorza. Ok. Vale. Matón, matón. Matón. ¿Qué hora es? Las 3:30. Vale, sí, yo creo que habrá tiempo, ¿no? Para coger, explorar. Ah, sí, es verdad, la boticaria. Había que entregarle a la boticaria. Cierto. Había que entregarle, mira, al jardinero. Hay que hablar con el jardinero. Tenemos una misión con el jardinero. Pues mira, ya que estamos aquí. Joder, macho. Se me pasa lo mismo. Nunca consigo avanzar en estos juegos por culpa de esto. Me planteé hacer una cosa, pero. ¡Eh! Notch, quiero hablar con el jardinero. Déjame hablar con el No jardinero. passage. I'm Sí, going inside. vale. Disease patients No, no quiero inside. entrar. I'll Quiero ir a not hablar have con el you spreading the jardinero. pestilence. ¿Qué? Si no tengo. ¿Pagarle? Vale, que den por culo. Farewell. Vale, ¿me dejas? Ya, gracias. Quiero hablar con el jardinero. ¿Qué pollas? ¿Y por qué suena esa trompeta? Jardinero, no te veo. ¿Cómo voy a mirar como dicen si no te veo? Comercias, anda, coño. Mira, cabrón, vende cosas. Quedas 5, 4, toma. Te lo vendo. Te lo vendo. Vale, ahora volvemos. Me cambio de posición. Ahora sí te veo. Oh, sí, están preciosos, grandes y hermosos. Me interesa más la espada de I'm plata, more habla. interested in silver swords. Llena el I knew cilindro one de of you grano. would come by eventually. You lost it playing dice. I was sure I'd win. Beware the sharp one plays well. Where did you get this sword? 5 years ago there was a battle La near batalla de Brenna, Brenna. me acuerdo. When the Menuda, dust had qué settled, matanza. our men had beaten La the de gente que murió. Ahí murió Northgardians. Cohen. We ceased to call ourselves an imperial province that day. You captured the sword during the battle? Yes, it was Witcher Cohen's, Cohen, me a cago en Dios, strapping fellow tío. and a rare breed. Cohen, nano. Not very Me has tocado talkative, la mind patata, you. tío. Like most of us. I gave my word the sword Joder. would find another Witcher. As he lay dying, he mumbled about teeth and destiny. Then he laughed at his own death. Yet you lost it gambling? I kept it hidden for 5 years. I lost hope I'd ever run into another Witcher. Miss Shani knew También Cohen. es verdad, ella She atendió works a at the Cohen hospital. cuando estaba abierto con las Thanks. tripas en el Good hospital luck on the de path. campaña, es verdad. Joder, tío, me habéis tocado la patata con Cohen. Es que me caía muy bien ese brujo. Lástima que sale poco en los libros, puede salir muy, muy poco, pero el tío, no sé, a mí me cayó muy bien. Cohen y Eskel, súper bien, así como Lambert siempre me ha caído gordo. Cohen y Eskel, tío, dos joyas, tío, dos joyas. Oh, joder. Me habéis tocado la patata, cabrones. Tell me about your mercenary days. Bring me a morsel to eat and we'll talk. Algo de picar. Y hablaremos. ¿Algo de picar?
Algo de picar. Joder, toma unas fresas. Mmm, delicious. Amazing how honest toil can stir the appetite. Ahora desembucha. ¿De qué? Como decías. You were saying. During the war, I served as a mercenary under Pretty Kitty herself. La bella Kitty, esa era. What a woman. Strong women. Esa era la comandante, ¿no? De las tropas libres. La tía esa loca. I saw half the world as a member of Pretty Kitty's corps of mercenaries. We even went to Zerikania. That's really far. Me estoy equivocando de unidad. Hot as an oven and humid as a bathhouse. We massacred the natives while Zerikania massacred us. They have flies there that creep up your nose at night and lay eggs. Then the larvae eat your brain and crawl out your eyes once they mature into flies. Disgusting. Many of us died thus. There were also diseases, venomous spiders and snakes. Tuviste muchas aventuras, y many other afflictions I can't even name. I even saw a striped horse. After almost 8 months of fighting the jungle, we had to retreat. Impossible to win a war if you can't locate your enemy. It was the only defeat Pretty Kitty ever suffered. Interesting story. Thanks. Creo que eran ellos, sí. Sí, es que si no recuerdo mal, las unidades libres, ¿vale? Estaba compuesta por, aparte de enanos y tal, pero una unidad de mercenarios, ¿vale? Que eran muy famosos en el mundillo este de The Witcher. Y creo que los comandaba la mujer esta, que la tía esta tenía un par de ovarios, la cabrona, pero que llevaba a los tíos más retos. ¡Oh, madre mía! Y creo que habla de esa, pasa que mismo no me acuerdo. Porque en el libro salen dos mujeres así, que comandan un ejército. Y ambas son mercenarios. Pasa que una era bandidos, pero no me acuerdo cómo se llamaba esa, que era una princesa que posteriormente se convierte en bandido. Que esa muere. Esa muere, se la carga Geralt. Así que esa creo que no. Y no me suena lo de Kitty que fuera esa, no. Tiene que ser la otra, la de las unidades libres. Don't you fear the plague? My garden brings joy. When Melitelli decides my time has come, I will go happily. Godspeed. Un segundillo porque por lo que he leído, este tío juega a los dados. Así que vamos a darle. Ven aquí. Ven aquí. Look how they. Sí. Vamos a los dados. Not so often anymore. Though it's all I have left now that the women are less willing. A ver, pues echemos una partida, va. Let's play sometime. Start practicing. Vamos, va, echemos una partida, coño. No te hagas el rémolo, no, hombre. Yo sé que quieres jugar a los dados. Vamos, estemos fuertes. He ganado el nivel. Oh, qué bonito. Me gusta. Voy a hacerle una captura. Ahora cuando se marche el cartelito. Ahí está. Me gusta. Tiremos los dados. Un trío. Hijo de puta, ha sacado también un trío. La madre lo parió. Pero bueno, por lo menos voy ganando. Es un trío de dos, es lo mío. Soy un trío de unos. Apuesto a lo fuerte, apuesto fuerte. Venga, va. Ahora lo perderé todo. Me conozco. Ahora lo perderé todo, que me tocará cargar por ti. Dale duro, joder. Mierda. No saques nada mejor que yo. No saques nada mejor que yo. ¡Hijo de puta! Me ha ganado. Tengo que recuperar esos 100. Pero ya mismo. Mira. Vale, vale. ¡Ah! Cabrón. Bueno, yo tengo más puntos que él. Vale, ambos tenemos dos dobles parejas, pero yo tengo más puntuación que él, porque yo tengo una de 6 y él tiene una de 5. Así que apostemos. Apostemos. Apostemos y perdamos. Y después cargamos. ¡No! ¿Pero qué mierda de dados ese? ¡Ah! He ganado. 160, solo he ganado 60, ¿no? Porque había perdido 100 y ahora he ganado 60. Bueno. Vale, veamos. Ok, ya yo. A ver quién gana, si tú o yo. Vale, una pareja de 6 es.
Y tú, una pareja de doses, vale. Vale, ya. Con que me salga otro 6 o me salga otra pareja, ya te reviento. Te reviento. Vamos ya al... ¡Oh! ¡Oh, sí! No me saques otra pareja, ¿eh? Qué bien. Me acojona, digo, hostia, que he perdido. Pero menos mal que lo mío era un trío de 6s y lo suyo de 2s o de 3s. Madre mía. He ganado. He ganado. ¡Oh! ¡Oh! Ya está. El que se retira, joven, sale ganando. Vale. Hoy va. Espérate. Que le he dado al mierda, al GeForce Experience. Quítalo. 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 No hay nada, ¿no? No me ha salido ningún icono raro. Debía estar... No, vale. No, vale. Pero no me jodas. Que es desconocida. No puedo recogerla. Vale, vale. Hostia. Una fosa común para los cadáveres. Aquí no era. ¿Dónde estás? Que no te veo. Calla. Heraldo. ¿Llevo algo que le pueda vender al gilipiches este? No. ¿Dónde estás? ¿Boticaria? Ven para acá. Tú no. Quita. What do you need? Where do you gather your herbs? If I told, I'd be reduced to beggary and never have a new shawl. Choose what you want and no mischief. ¿Y si te regalo un picardías? ¿Era un chal? No me acuerdo. Old and grey, but foolish as ever. La madre de varios, ja puta. Si me ha quedado un regalo. Si me ha quedado un regalo. Where do you gather your herbs? If I told. Ya, pues te regalo otro. I go to the swamp and gather herbs by moonlight. But show care. Danger lurks. I wouldn't be alive if I weren't careful. Don't be so sure. Mishandle the wrong herb and before you know, the poison's in you. Suddenly you're foaming at the mouth and the swamp claims another. No need to scare me. I'm no competition. Thanks for directions. Joder, podía haberte dado un librito o algo, ¿no? La cabrona. Yo qué sé. Nada, que no me dice nada, ¿no? What do you need? Que es una hija puta. Eso es lo que te digo. Plantas subterráneas. Cabra, hostia. Es que gastarme 300 laureles en esto. Mierda. Qué buena mar, tío. Que ahora bien me da. La botilla. Medio elfa. Tengo que ir a estas casas a saquear, ¿eh? Oh, lustrabotas. Es verdad, no he ido a hablar con el lustrabotas. Este tío es vital. Lustrabotas. Lústrame. Greetings, sir. Greetings. Who are you? A shoe shine. Clean that muck off your boots for just 2 orans. Sí, dale duro. First journey to Fizima? No, he venido muchas veces. Sí, háblame la ciudad, límpiame las botas, gracias. Sí, no es verdad, Gerard, no es verdad, ha venido muchas veces. You could say that. Tell me about it. We've some heavy issues here. Now there's a quarantine because of the plague. Squirrels are fighting the order. Monsters breed in hundreds, and we struggle with bandits. As one bard sang, Vizima's like a brothel on fire. Un burdel en llamas. Tell me about the plague. The plague pushed the king to establish a quarantine, which plagues the merchants. Old Vizima was sealed off. Unfortunately, townsfolk are falling ill here. They bundle them off to Lebioda's hospital. Pega un trago de café. I'm interested in bandits, but not the ordinary kind. Something odd there. They operate with brutal but effective force, mainly at night. Their goal remains unclear.
Tell me more about the Order and the squirrels. The Squirtle wage a guerrilla war outside town. The Order of the Flaming Rose replaced the Special Forces. Hatred for non-humans grows daily. You needn't be psychic to see something evil's afoot. Hombre, pues claro que pasa algo malo. I'm looking for witches' jobs. You'll have no... no trouble finding work. Ask merchants. Problemas en el cementerio. Trouble at the graveyard. Tendremos que pasarnos. Anything worth seeing? We boast merchants. An alchemist. A large hospital. No hablas como limpiabotas. You don't talk like a shoeshine. Everyone hides skeletons in the closet. Let me tend to your boots. I've bored you long enough. Hombre, pero no te enfades. Joder. Chico. Shine your shoes. De verdad. Quina mala jet que tens, chiquet. ¿Y a ti qué te pasa? ¿Tú también te has enfadado? Si es que no puede ser. No puede ser. ¿El inventario cómo lo llevamos? Tendría que dejar el chaval ese, ¿no? Y también hay leche por aquí, por lo que veo. ¡Ay, coño! Es verdad, hay que tomarse la bolilla. Glus, glus, glus. ¡Uah! Ahora tendré un talento de plata. Sería dejar esto... Hombre, esas tres birritas... no sé, pero... La metina rosato, sí. La leche de vaca... A lo mejor me la quedo. Para subir aguante. La pólvora negra, no puedo crear bombas. Así que estoy por guardármela también. Aunque no ocupa. El salir de pólvora. Bueno, me los quedo, va, me los quedo. No entiendo por qué tengo dos pociones de juego real. Poción de Rubedo. Será por. Es lo que digo, debe ser por la diferencia. Por aquí tengo otra de búho real. Si no me deja, será por eso, porque estará hecha con diferentes alcoholes. Unas serán de más calidad que otras, segurísimo. Me conozco. Vale. Mira, pues voy a ir a la cantina. ¿Qué llevamos ya? Llevamos ya media hora. Pues mira, vamos a dejarlo ya. Y seguimos en las cloacas. Bueno, según la hora que sea, ¿qué hora es? 4:30, sí, yo creo que me dará tiempo, ¿no? O me tocará salir cagando leches de las cloacas para coger y hacer las misiones. Cuánto perro. Pues si no recuerdo mal, teníamos la de Vincent. Ahora por la noche. Teníamos... Carnero, Coleman... No hablar ni con ellos, ¿sabes? Tengo que hablar con ellos. Joder, macho. Y hablaremos con ellos, que de tiempo hay para ello. Whatever you do, don't bet on the boxing. It's rigged. What do you want? Quiero dejarte los trastos, macho. Llevo mucho, mucho material encima. Salvojo, meteorito. Sí, lo voy a dejar así. Como búho real tengo estas dos, pero aún así tengo dos más. Voy a dejarme una. Me dejo las dos. Me tengo ya dos aquí, de fin de cuentas. Venga, voy a hacerlo así. Tres de búho real y ya está. Vale. Coleman. El carro no se ha pirado. Mira, pues lo voy a dejar aquí. Iré, vamos a hablar con Coleman y de ahí me iré a las cloacas. Y ya está. Es que es eso, es que lo malo que tiene este juego es que hay tanto contenido que nunca sabes por dónde tirar. Dices, voy a hacer esto, pero claro, dices, es que sí voy a hacer esto, pero claro, durante el camino te encuentras con lo otro y dices, uy, espera, voy a hacer lo otro y te olvidas de hacer esto y pasa lo que pasa. Pero bueno, lo haremos en el próximo, si me acuerdo. Bueno, gente, como siempre, ya sabéis, muchas gracias por ver mis vídeos hasta el final. Ya sabéis, si os ha gustado, pulgarcito arriba, pasar el vídeo a favoritos y compartirlo con los amigos, que es lo más importante. Nada, como siempre, muchas gracias, un abrazo y nos vemos en el próximo capítulo. Venga, hasta luego.